ciudad. Siento el cariño, siento el calor de la vida. Ahorita que está tan... Y me muero. La tarima no sería igual sin el jurado y sin ti. Todavía muchas gracias por acompañarnos esta noche. Adiós, querida. Mi amor, ¿no se te olvida algo? Ah, ¿el besito? No, hablemos como de que vivimos. Ah, del amor. Ay, no vive del amor. Sí, pero hay que agregarle cositas. Ay, pues nosotros le agregamos cositas, es que no se Sí, acuerda. pero me refiero a, por ejemplo, la supervivencia. Ah, pues para la supervivencia lo mejor es la tolerancia, la paciencia. Sí, mi amor, eso está muy lindo, pero al amor hay que agregarle ciertos ingredientes necesarios para... Comprensión, como mutuo. Y hay que alimentarse y... Claro, el amor se alimenta de detalles. Ay, amor, de verdad que eres bien imbécil, ¿no? Te estoy diciendo que te vas a ir y no me dejaste plata para el mercado, no tenemos nada que comer hoy. Uy, sí es lo que pasa cuando le meten unos intereses económicos a esos temas del amor. Agradecer la presencia hoy del voluntariado ACS Líderes Sociales de la Policía. ¿Dónde están? Este personaje que ven a continuación nació aquí en Sábado Felices en el programa fue cuando regresó, como buen hijo que regresó a su casa Jeringa. Aquí trae al personaje Guillermo Mople. El aplauso para Jeringa. Hoy que notan, hoy que no hay luces, no hay tantas luces, y la última vez que me cayeron 4 patrullas. Que los policías lo ven a uno así, creen que uno que pues, creen que todos los actores roban.